Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sanak. Oke, kembali lagi di channel Fahmi Minang Pancing, sanak. Hari kini, Fahmi mau rencana mancing ka Pulau Ujuang Preman. Oke, sanak, jan lupo tonton videonyo sampai habis, sanak. Yang alun pai ka Pulau Ujuang, moga bisuak bisa pai, moga bisa menghibur, sanak. Oke. Oke, sanak, Fahmi lah sampai di Pulau Ujuang, lah pasang tenda. Persiapan kini mancing lai. Semoga dapat ikan yang banyak yo, sanak. Jangan lupo tonton keseruannyo sampai pagi yo, sanak. Fahmi mancing sampai pagi siko yo, sanak. Bamalam di pulau. Halo sanak, lah sampai malam lo ambo di siko. Kini ambo manyalaan api unggun di pulau. Untuak maangek badan se, sanak. Di pulau ko dingin udaronyo, sanak. Alhamdulillah, uda ambo lah strike ko, sanak. Ha, ikan e ko, sanak. Lah malam-malam strike-nyo, sanak. Walah. Baledang, sanak. Ngalatiak-ngalatiak barang ko, sanak. Ha, ha, ngaletang-ngaletang nyo, sanak. Ha, ha. Oke, sanak, uda ambo. Ha. Alhamdulillah, sanak. Ka girang uda ambo ko, sanak. Alhamdulillah, sampai kito di panghujung waktu, sanak. Semoga kito bisa jumpo di lain waktu baliak. Semoga sanak bisa terhibur di video kami ko. Assalamualaikum, sanak.